Zam no ces yog hnub 12 na, hnub 12 lub 10 hli xyoo 2023 no ces cov tsev tsev kuj tuaj koom tsooj hnub 11 12 no ces lug sau li no lawm. Ces lub sij hawm no ces lub sij hawm kws puab taab tom yuav moog tsev, nyias moog nyias tsev, sib ncaim lawm tag tag ne. Ho peb lub hiam Moos Tsag nuav, lub xeev Diam Npias hiam Moos Tsag nuav ces tau tuaj sib ntsib thawj thawj zag yog cov txiv tsev ces zag nuav ne. Ces peb kuj txug lub caij lub nyoog kws peb yuav rov qab moog vaj moog tsev nyias moog nyias lawm na. Ces lub sij hawm no ces lub sij hawm kws nyias moog nyias zum quas zag lawm na. Txhua yam yeej tav taag tau ob los peb hnub nuav ces nyias moog nyias li na. Tuaj koom ntawm lub tsev pe hawm Vaajtswv nyob rau ntawm Laj Ceeb ob nuav, lub xav Mas Thim Hu na, tuag hiam Moos Tsag teem Diam Npias na. Ces suav dlawg moog tsev zum quas zag ua lom zem quas ntwg lawm le xwb. Txug caij moog tsev ces suav dlawg maj maj heev li na, maj maj heev li, npaj moog tsev li xwb. Tsheb mas tuaj nov nrov vig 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 rua ub rua no le. Cov txiv tsev lub caij lub nyoog lug sau li no xwb, ces puab npaaj xab moog tsev txug lub sij hawm no na.